Enn plezir retrouv ou pou linformasion an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit sa edision la. Aksidan larout azordi dan Depine, enn loto finn tap anplin ek bann benevol ki ti ape partaz manze, trwa dimoun finn blese. Enn warning siklonn klas 2 res an viger lor Moris. Tanpet tropikal modere finn nome Garance. Si li pran enn direksion lesid, li pou kapav rapros li ek nou, ek lerla li pou reprezant enn menas. Premie reynion National Crisis Committee lor siklonn Garance azordi tanto. Bann lotorite ape dimann bann pelrin pran prekosion ek retourne avan midi 10 Me. Ek laba andeor nou bann frontier, Lamerik ek Larisi finn akord zot violon an seki konsern Likrenn pandan vot dan Lasanble Zeneral ek Konsey Sekirite l'ONU. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek aksidan grav ki finn ena dan Depine azordi. Bann volonter ti ape partaz manze a bann pelrin kan enn loto finn tap ek zot anplin. Bilan, trwa blese, ladan enn grav. Enn kontrandi Ravish Personou. Zot ti pe atann pasaz bann pelrin pou ravitay zot lor zot larout. Me lazourne finn tourn o dram pou lafami Jagesar ki abit Alma. Bann levennman ki finn sirveni lor parking sipermarse dan vilaz Depine, kot zot bann pros reste, finn filme par bann kamera sirveyans. Veikil finn perkit violaman trwa dimoun ki ti anba enn markiz. Nou al fer donasion e nou met enn latant dan parking. Enn loto vini, inn rant andan, inn balie mo ser, mo madam, mo osi tou. E sa ler la, mwa, ti mank dile, mo al pran dile pou vini, pou azoute dan alouda. E kan mo vini, mo gagn sok, mo tou plat. Lerla, mo pa redi ankor, dimoun koumans vini, tousala. Epi mo galpe, mo koumans fer leneseser. Mwa, mo kouzinn ti pe asize, e mo bann poupou ti andan avek mwa, nou ti pe kwi. Enn kou, mwa avek mo kouzinn ti pe koz-koze, ale la, enn kou, nou nek vire, nou tou vini. Nou pa gagn mem letan pou react. Lerla, mo tou, bann tou ouver anba lao. Dan mwins ki 5 segonn, mo pa kapav kone, mo pa trouv ni mo mama, ni mo poupou, ni mo osi. Abor sa loto la, enn misie 47 an, lapolis finn dekouver dan so veikil bann sibstans nosiv ek li finn arete. Dan lopital Lenor, bann blese finn rapidman pri an sarz par bann personel. Bann lotorite kouma minis lasante finn osi al sir plas. Mwa, mo'nn al rann enn vizit, ek ankor bann kamarad depite finn rann vizit bann pasian. Mo'nn koze ek bann medsin e nou finn donn lemeyer tretman ki posib pou bann surgeon finn atenn sa bann ka la. E la, de loperasion ti fini reisi, trwaziem ti pe al fer, e de la finn fini admet dan ICU, trwaziem la osi pou admet dan ICU. Leta, nou pa pou kapav dir ou bon, me li bien serye, nou priye Sir ki zot sot depi dan sa difikilte la. An debi sware, bann blese ti touzour admet dan ICU. Kouma ou kone, enn warning cyclone klas 2 res an viger lor Moris. Tanpet tropikal modere finn nome Garance azordi par bann servis meteorolozik malgas. 4 er tanto azordi, Garance ti santre anviron 630 kilomet lwes-nor-wes Moris. Si li bouz ver lesid, li kapav reprezant enn menas pou Moris. Ek dapre meteo, letan pou gate dan lanwit merkredi a zedi, pe atann bann rafal 120 kilomet par er, pou ena osi boukou lapli. Anou ekout bann presizion Ganessen Virasamy, direkter par interim servis meteorolozik. Li pe reponn bann kestion Migan Ponapanaiken. Kan pou ariv apartir de merkredi, an debi de sware e diran lasware, letan pou deteryore, sirtou merkredi swar, apartir 1 er, 2 er di matin, ziska zedi matin. Donk, letan pou deteryore tre vit, pou ena boukou de lapli e bann rafal osi, li pou ogmante, nou kapav gagn bann kondision siklonik, setadir bann rafal de 120 kilomet par er. Ot soz osi, lamer pou bien move, nou pou gagn bann laoul di sekter nor sirtou, e tou bann rezion dan sekter nor e sirtou Lepor pou bien afekte. Se enn sistem ki ena boukou niaz, ki ena boukou lapli, donk li pou kapav fer bann akimilasion delo, e ena osi bann risk ki dan sertenn rezion kapav gagn bann inondasion ou bann flash flood. Avek menas garans, finn ena zordi tanto premie reynion National Crisis Committee, enn reynion ki ti prezide par sekreter o kabine Suresh Seebaluck, an prezans bann lezot partner. Dapre previzion meteo, ena posibilite met klas 3 dime midi ouswa 1 er. Suresh Seebaluck dimann bann pelrin retourn kot zot avan midi dime. Anou ekout li o mikro Migan Ponapanaiken. Meteo pe prevwar disi midi, 1 er demin, de pou pas avertisman nimero 3. Donk, li ti inportan pou nou reyni tou bann manm de disaster committee pou nou prepar nou pou sa evennman la. Donk, mo fer enn apel a tou bann dimoun ki pe al Grand Bassin demin. Pran zot prekosion. Si zot ena pou ale, ale boner, retourne avan midi, parski apre midi, sirkilasion pou bloke. Zot pa pou gagn drwa sirkile. Donk, mo profit sa lokazion la pou demann manm piblik pran zot prekosion osi e ed nou dan sa sitiasion la. Ena antretien Pooja ki koumanse 6 er, li al ziska lelandemin, 5 er dimatin, 4 er dimatin, 5 er dimatin. Bon, mo panse bann paran pou bien pran zot prekosion, parski li pou an plin siklonn, petet an plin move tan, donk mo panse zot pou pran zot prekosion. An ka klas 3, minis Anil Bachoo dimann bann devo pa deplase al Grand Bassin dime pou Char Peher ki Pooja. Li finn lans enn apel a bann devo pou fer lapriyer kot zot mem. Anou ekout li. Ena bon parti de milie ki al demin lapremidi, apartir 6 er, zot fer zot lapriyer, li vinn ziska landime, 5 er, 6 er dimatin. E pou sa bann pelrin la, seki fer Char Peher ki Pooja dan Ganga Talao, mo pou dir li pou preske inposib, nou fer enn lapel avek zot, kapav fer pooja se zot, dan zot mandir, dan zot landrwa, pa pran lerisk pou al Ganga Talao, si ena siklonn klas 3 a Moris. Dan kad fet Mahashivratri, bann pelrin depi lesid finn koumans zot pelerinaz ver Ganga Talao azordi. Marathi Dharmik Sabha finn osi fer enn prosesion an loner Bondie Shiva ek an paralel, Prezidan Larepiblik finn al Ganga Talao yer. Enn reportaz Urvashi Bikari Banjan. Enn alert siklonik ki an viger dan Moris depi sa mardi la, bann pelrin depi Nouvel Frans finn swazir koumans zot pelerinaz ver lak sakre inpe pli boner ki dabitid. Nou sorti a Port Colville, Nouvel Frans. Alor, nou fek koumans nou lazourne parski nou kone ena siklonn klas 2. Alor, nou anvi pran tou nou prekosion, sorti inpe boner. Nou pans pou rant Grand Bassin dan 4 er tan anviron. Pelerinaz Mahashivratri pe termine an sa mardi la, laplipar de bann pelrin pe vini depi sant di pei. Zot finn met omwin 8 er tan pou ariv ziska lak. Ale vini 8 er tan. Aster zordi kapav nou pou ale, nou pou res enn tipe Grand Bassin, swa la, lerla nou pou vini. Pelerinaz, kom dabitid, nou abitie fer, nou ale, nou pou fer lapriyer laba a Grand Bassin e nou pou retourne mem zour. Depi plizier zour, bann personalite di pei pe zwenn bann devo. Mahashivratri, se enn evennman tre inportan, me pa selman pou lakominote indou, parski ena bann devo dan lezot kominote osi ki partisip dan bann lapriyer. Tou dimoun azordi, mo trouve, zot pe vinn priye pou ki ena lape. Kominote Marathi pou sa par finn fer enn prosesion an direksion Marathi Dharmik Sabha dan Vacoas, akot zot pou vers delo sakre lor Shivling. Tou bann devo ki pou lev kavri Bombay, zot reyni dan nou mandir. Ou pou trouve dan bann kavri la, ena de lota delo, se sa lapriyer sa de lota delo la ki nou fer. Epi nou pou ena enn laprosesion. E biensir, kan nou rant dan nou mandir, sa enn lota delo ki zot pe sarye avek dan zot kavri la, zot pou devers sa lor Shivling. E le deziem, zot pou devers sa lelandime pou le premie pahar. Avan zot koumans zot prosesion, bann devo pe aport bann dernie tous dan zot Bombay Kaveri ki zot pou amene lor zot latet. Mo'nn swazir tem lenerzi de Shiva e Shakti. Set ane si, mo'nn servi pak o maximum pou fer dekor, pou fer outline de Shiva e Shakti. E osi, nou servi le fey ki apel koush. Se enn fey ki tre inportan dan bann pooja ki nou servi pou nou kapav sustain e retain energy lor nou bann kavri. Demin matin, dan plizier tanp atraver pei, pou ena bann lapriyer spesial a laglwar Bondie Shiva. Dan so mesaz pou fet Mahashivratri, levek Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône, finn koz lor pelerinaz kouma enn tan for dan pratik relizie. Sa rapel nou ki se avek lezot ki nou trouv sime ver Bondie. Li dir osi ki nou bizin angaz nou pou respekte ek protez sa liniver la akot nou bann pelerin desperans ek nou konstrir ansam enn sosiete fraternel akot ena lazistis ek lape. Nou koz aster la sekirite alimanter, FAREI finn vinn delavan avek kiltir enn nouvo variete pomdamour. Li apel Jupiter, mem si li finn konsevwar dan enn sant de resers dan Taiwan. Sa variete pomdamour la, li adapte fasilman a klima so ek imid Moris. Plis detay avek Madvi Jagornath. Osi voliminez ki planet la mem, sa nouvo variete pomdamour la finn batize Jupiter. Apre ki li finn fer so prev dan later, sa pomdamour la finn reisi test or sol dan sa ser idroponik la de FAREI ki trouv dan Redwi. Dans le cadre de la sécurité alimentaire, FAREI dan so program de resers, li ti introdwir bann variete depi World Vegetable Center, ki se trouv a Taiwan, ti teste li pandan plizier lane. E sa variete la, li montre mie adapte o nivo rannman, o nivo tolerans. Li ena enn potansiel pou kiltive dan later e mem dan enn sistem idroponik. Se pou sela ki azordi, nou dan enn laser idroponik, kot FAREI pe evalie li. Partikilarite Jupiter, se so rezilians fas a klima so ek imid de Moris e a bann maladi ki afekte bann variete ki kiltive lokalman. Sa se enn variete ki plante partou, ki li plin san, ki li dan laser antie Moris. Nou trouve pandan sa ese ki nou fer la, se ki sa variete la, li afekte par le blossom end rot. Se enn defisians de kalsiom ki koze par kan lasaler for ek limidite tre for. Par kont, sa variete la, nou pa'nn gagn sa problem la avek li. Ek ou kapav trouve so volim sa frwi la osi, li tre interesan. FAREI pou lans sou pe enn kanpagn pou sansibiliz kominote bann planter lor sa nouvo variete pomdamour la. Bann semans Jupiter pou disponib dan enn premie tan dan stasion experimantal de FAREI ki trouv dan Barkly. Direksion aster la lest pei, nou amenn nou dekouver Mezon Familial Riral ki ofer enn nouvo sans a bann zenes avek bann parkour diferan. Malgre bann difikilte akademik, zot dekouver zot potansiel avek bann metie dan bann sekter kouma lotelri, lakwizinn ouswa agrikiltir biolozik. Shabniz Ouziawaidali. Bonjour, je m'appelle Pablo. J'aime bien dessiner ce que je vois. Tu aimes bien aussi manger le piment ? Non, je ne suis pas fan de tout ce qui est épicé. Sa zoli lavwa la, avek enn aksan franse ki si sarman, li apartenir a Pablo, enn ti Morisien. Me kisannla ti pou dir kan depi de sa bel diksion la, Pablo ena bann difikilte akademik? Alors Pablo, dis-moi, qu'est-ce que tu as compris, qu'est-ce que tu n'as pas compris, comment est-ce que je dois t'aider ? Dis-moi. Isi, dan la Maison Familiale Rurale de l'Est à Flacq, bann moniter akonpagn sa bann zenn la ki ena enn talan kase pou kapav ed zot santi zot mie dan lasosiete. Nou esey konpran kouma zot pe get lavi, kouma zot pe get lasosiete, nou rant dan zot latet, zot pa per, zot pa timid, me zis, kouma dir, bizin donn zot sa boost-up la. Ou konpran la? Enn ti deklik ki pe bizin dan zot latet pou zot pran zot lanvol. Sa sal de klas la, li lasel sal de klas de sa letablisman la, avek apenn enn dizenn delev. Misie, zwi la kouma bann afer la? Alor, normalman, diferan lotel ou pou ale, pou gagn bann diferan tip de zwi. Zot inn kit lekol bien boner, me zot pe aspir zot mem pou lans zot dan bann metie ki lie avek lotelri, kom par exanp lakwizinn, sekretarya ou ankor lagrikiltir biolozik. Kouma zot vinn responsab, la nou trouve se bann zenn ki nou kapav met zot dan bann placement. E zot bann placement, bon, plito trouv bann lie kot enn tipe pli pre kot zot abite, pou zot pa bizin vwayaz long, long distans. Parmi sa bann zenn la, ena boukou ki zot an klas lematin ek zot travay dan tanto. Enn swa difisil, me ki kapav realize kan nou determine pou reisir dan lavi. Mo anvi fer patisri. Travay avek, aprann pa fasil, me selman mo fer li pou ankourazman. Si mo gagn enn bon plas travay, mo kapav terminn kouma enn chef, enn chef de lakwizinn. Kan ou enn zelev de sa letablisman la, setadir ou pe donn oumem enn deziem sans dan lavi. Parey pou Shivam, ki ti enn zelev isi, me ki a son tour inn vinn enn moniter. Mo'nn revini pou partaz enn tipe mo lexperyans avek bann zenn, parski mo trouve ena boukou bann zenn ti dan mem difikilte ki mwa. Dan la Maison Familiale Rurale de l'Est, pe inport ou parkour skoler, sa lanbians chalereuse e konvivial la ki partaze ant zelev ek ansegnan la, se sa mem ki fer so sikse. Nou fer avek leker pou ed tou sa bann zanfan la, parski kelkepar nou panse si enn zenn azordi nou pa trap so lame, nou pa ed li pou al dan le bon semin, be nou pou al perdi li. Enn mwa depi ki sa bann zenn la inn fini integre lekol isi dan Flacq e zot finn deza bliye zot bann difikilte akademik ki zot traverse. Zot pe lans zot dan enn nouvo lavantir ek dan mwins ki 3 an, zot pou kapav dir avek fierte, nou'nn finalman reisi e zordi nou ena travay ki toultan nou'nn reve. Dan kad Zourne Internasional Langaz Maternel ki nou finn selebre semenn pase, nou finn interes nou a bann ki milit pou promosion langaz kreol. Lobzektif se garanti sirvi ek kontinwite sa langaz la, ek Abaim ek osi bann ekrivin lokal ape fer zot mie. Candy Mangra. Depi bann lane, lasosiasion Abaim li evre pou prezervasion e valorizasion lalang maternel. Nou toultan servi lang maternel, langaz kreol, ek osi enn tigit Bhojpuri ki nou kone, pou apiy lor kapasite enn langaz pou devlopman. Nou fer koumsa bann kolektaz, savedir nou obzerv seki dimoun dir, nou pran seki zot ena, ek nou fer sa dan nou manier, vinn bann lobze, vinn bann lar, vinn bann materyel pedagozik pou ki zenerasion azordi, savedir bann zanfan ek bann dimoun kapav devlope. Atraver zot kreasion ek bann obze inik, zot fabrik bann souvenir pou ki nanye pa oubliye. Nou krwar ki bann dimoun bizin gagn enn lavwa. Depi nou lexistans, akote bann kamarad aveg, soutenir zot dan zot lagrev, ziska kot nou'nn arive avek lanfaz boukou lor bann zanfan, nou gran, gran traka se donn laparol a bann dimoun e a bann zanfan an partikilie. Donk nou existe pou lexpresion zanfan. Koko Zako, tir tou so ledan, fer grimas, kas enn gran riye. Laliterati li osi enn mwayin pou transmet lalang kreol a bann zenn zenerasion. La, mo rakont zistwar de Peter Bos ki'nn rakonte par bann abitan de Malinga, La Laura e Crève-Cœur. Se bann dimoun ki viv kot lipie sa montagn la, e listwar ki'nn rakonte par bann anset laba. Nou ena tandans pou opoz bann zafer. Nou opoz kreol morisien ek franse ek angle ki bann langaz internasional, me nou pa bizin opoz bann zafer. Nou ena lasans, ena bann langaz diferan ki port bann vizion di mond diferan, e sa li kapav totalman konplemanter. Ki kan ou skolariz enn zanfan dan so langaz maternel, li permet li pli fasilman aksed a lezot langaz, a lezot aprantisaz. Si ou koz enn zom lor lang ki li konpran, ou tous so intelek, ek si ou koz li dan lang so langaz, sa al drwat dan so leker. Nelson Mandela dir, enn sitasion ki rezim bien lide, sakenn bizin kontigne pou koz so lang maternel pou ki fer li sirviv ek evolie. Laba deor, 3 an apre linvazion ris, Lamerik ek Larisi finn vot ansam dan Lonu lor lager dan Likrenn. Avan, zot finn vot dan Lasanble Zeneral ek lerla dan Konsey Sekirite, ek zot finn vot pou enn lape rapid san defans bann frontier Likrenn. Sa vinn konfirm sanzman radikal diplomasi amerikenn. Pou toutswit, bann nouvel letan, enn warning siklonn klas D an viger lor Moris dan bann dernie ler. Depresion tropikal finn intensifie an enn tanpet tropikal modere ek li finn batize Garance par servis Meteo Madagaskar. 4 er tanto sa mardi la, tanpet tropikal modere Garance ti santre anviron 630 kilomet wes nor-wes Moris. Li pa finn tro bouze pandan bann dernie ler. Meteo pe atann ki Garance pou evantielman tourn ver lesid. Lor sa trazektwar la, tanpet tropikal modere Garance pou apros Moris ek li pou reprezant enn danze potansiel pou lil. Piblik bizin konplet tou bann prekosion preliminer. Lesiel pou vinn gradielman niaze avek lapli ki kapav modere par moman avek risk loraz. Lamer pou move avek laoul andeor prizan. Piblik konseye pa fer bann sorti anmer. Prosin biltin pou tire ver 22h10. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.